After the first failed nyash surgery wey Bobrisky do, hey hey, e don tell us say right now he wan go do e face. So the reason wey e make am he wan go do e face this time, my correct people, I go let una know. But make I first tell una wetin dey shele first for Chief Cubana Priest side. Somebody don call am out say e no gree pay the gbese wey e dey owe. This person dey make us understand say Chief Cubana Priest, upon the money wey e get, na only gbese na im be. My correct people, before I go dey tell una wetin dey shele for here, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct correct people. Yes, so I don land again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist for una for here, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this na two in one video. The first one, Bobrisky don come out again. This time around, my people, Bobrisky don make us understand say he wan go do e face, so he wan go do face surgery. This time around, no be uko again. And una know say Bobrisky first come out some time ago wey e never too tey for here. E come shake social media, no be small. E come tell everybody say e wan go do e yansh. Say no be even for Nigeria, obodo Naija e wan do am at all at all o. Say na Santo Domingo, which is a Dominican Republic, na there na e wan go do the yansh. Meanwhile, Bobrisky just dey for inside Ojuelegba for there until dem come find out, dem come dig everything come out. Right now, now e don come out, e don dey tear mouth again, my correct people. Im talk say this e face wey e be like say the thing be like say dem plaster am, say the thing be like say e get gallop gallop. People don too take am laugh am. Say the laugh laugh don too much. And right now, now people dey tell am say the face sef, the thing don dey swell, dey swell. E be like bread wey dem put for water. People don dey ask am question say, wetin dey sup Bobrisky? You don get belle, abi e get wetin dey do you? Wetin come make your face come be like say you dey swell like this? And some other days ago, we first see say e drop one video. That video wey e be like say e come be like turkey wey e be say dem put, dem come fetch water put the thing. Na so the thing dey rise. People come dey wonder say this one no be ordinary. Be like say this Bobrisky, there is something wrong with him, my correct people. Bobrisky don come out, e don make us understand the reason wey e make e face e dey swell like bread wey dem put for water. E come tell us say na that e unku, that yansh wey e go do that time, say some complications sef come come. E say dem do that thing wey oyibo people dey call am, whether dem call am lipo, na that thing na im do for e belle side. So that thing na if dem do am, na all the fat fat wey e be say na im dey the belle side for there, dem go come push the thing, dem go come compress am. The thing go come go stay the place wey e be say na you really need the fat fat, which is e yansh. E say as dem come do the thing now, lo and behold, na the thing, all of them sef, dem come pack go e yansh. Anyway sha, e say im get big uku, but that one na good news. But the most one wey e be say na im dey bother am, na the fat fat wey e be say the thing come be like say na im dey pack go im face. E say the thing now, na im make am e come be like say e face e dey swell swell like bread wey dem put for water. My correct people, e say apart from that one, the main thing wey e make am e wan go reconstruct this e face, e wan go replaster am so that e go fit dey show am anyhow the way wey e like. Una know say Bobrisky no dey come out for live video because of this e face, the way wey the thing rough, to that extent, Bobrisky no dey show for live video, laye laye. You don ever see Bobrisky for live video? If e be say you don see am for live video, make you drop am for your comment section. You don see am for live video wey e show e face? This na one of the reason. E say right now, na after he don go do surgery for this e face, he don reconstruct am. Hey, hey. E say make plenty plenty women, make dem hide their husband. Make plenty plenty babes, make dem hide their bobo, because the rate wey e go take come out, plenty marriages dem go scatter. You just imagine the kind plan and the kind things wey e dey talk for ground, wey e never even know how far, if e go do the face, how far e go be. My correct people, the thing e vex plenty people. I no fit drop the comment for here the way people take talk am, but I go just summarize am for una small. Na so people dey pour kosi kosi for e body, kosi kosi upon kosi kosi. How you go dey talk say when you don go reconstruct your face, say you go scatter plenty homes, you go scatter plenty marriages, eh? You go scatter bobos and their babes just because you go do face. E talk say the way you go take fine, eh? No man wey be say you go see am, e go fit throway face. My correct people, wetin I get to talk for this kind thing? Anyway sha, make I drop am for now. The way wey e take write am, the reason wey e make am talk say e wan go do this e face, na like this dem take write am for us. So e come talk say, I have seen so many surgery to be done this year. I am planning to doing it make so I can heal fast before my birthday. E don come again o. Na so e first say e wan go do im uku because of birthday. At the end of the day, uku we no see, yansh we no see. E come talk say getting my nose done, facelift, everything, liposuction o, even im bobby sef, e say e go do am. E come still talk say, I understand many of you don't want me to go through it. No more pain, yeah, but I notice something hasn't been right about my face after my BBL surgery. My uku is getting bigger. Yes, it's cool, but some fatty fatty are going to face too, and it's making my face getting fatty fatty. Hey, my correct people, una don see the way wey I take talk am o. E come still talk say I need that fatty fatty removal. I want my face snatched. I want my doctor said for 1 month, let me control what I eat. Then let me see if it will go down. If not, I will not do that surgery o. My correct, correct people. Bobrisky don dey give small, small excuse now say doctor don control am say make e dey control wetin e dey chop. If the face come be like say the thing less, e don come down, e no go go do the surgery. But if e be say the face come be like say e dey fatty fatty every time, e be like bread wey dem soak for water wey e no get break. E must do that surgery o, my correct people. Wetin una think? Na wow o, my correct people, all these cross dresser and their lifestyle, e no easy sha. All those things wey dem dey swallow swallow, all those things wey dem dey choppy choppy, so that dem go fit fit into the society, dem go be the way wey dem wan be. E no easy. Later later, most of all those things, dem dey see the result. Na the repercussion, maybe na im Bobrisky wan dey see so, e body don dey change. Una see Bobrisky now, e tell us say na just 30 years na im dey now. Make una see the way wey e be now. Bobrisky now don dey be like person wey be say wan dey enter, whether na menopause na im wan come dey enter. I no come know, my correct people. Small that place now when im bia bia suppose dey grow, e no dey leave am in peace. Every day dey scrape am. Na so e dey scrape the place, dey scrape am, scrape am. One day the place go tire now. Eh? And apart from that one sef, even the gbola sef, wey e be say every time dem dey take sellotape, dey pin am, dey pin am, dey hang am for back. Ah, small time the thing sef go come stretch. No be only that one, my correct people. I just dey feel say small small now, pot belly sef go come join am. I no know which advice one una get for Bobrisky, because im say some people sef dey worry for am, make im no do another surgery. Whether na another mouth na im wan come tear for here, or whether e mean am this time around, we no know. Make una sef throway una own comment below at the comment section. Make I bounce to the other side of the gist. Yes, my correct people, this one dey concern Chief Cubana Priest, my people. All these people wey get money, wey e be say dem dey do show up for IG, dem dey spray money anyhow. Dey do giveaway every minute. Why e be say most of them, dem dey call them out, say dem be onigbese? Dem no dey wan pay the money wey dem owe people. Why? Abi dem take am do something? Abi these people wey e be say dem get money well well, dem take am do something say dem go dey owe igbese every time? I no know. This one now don call Chief Cubana Priest. E don call am come out say e dey owe am money. And the money wey e dey owe am, my people, na just only 700,000 naira o. Make una no tell me say 700,000 no be only o. Why I talk say na only? Compared to the money wey e dey display say im get. Una don see where Chief Cubana Priest dey spray money like say currency wey e dey for Naija sef, e be like say the thing no get value again. So you go know say 700,000 na just chicken change for where im dey. Somebody come out now say e don give am this money tey tey tey. E don dey draw am this money. Na so Chief Cubana Priest dey dodge the call up and down. The money e no gree give am, but im dey see am when e dey fly from one party to another, from one church to another. Na so e dey spray people like say money no get value again. But pay me my money now, e come become wahala. And this person wey we dey talk now, e carry receipt follow body o. E no just take mouth talk am. E carry receipt follow body, my correct people. Where the matter come from, I go drop the screenshot for una, make I still read am for una. Na so the person talk say, I really don't like to do this, but Chief Cubana Chief Priest, when do you plan on paying me the money you owe me? Been quiet for too long. Don't take my generosity for yeye. I no like am at all o. Pay me my money. Pay me my money. Pay me my money. Hey, my people. A word is enough for the wise. You spray money on every event. Do numerous giveaway on the street of Instagram for online validation, but can't pay a debt you've been owing me for almost 2 years now. Ha! The thing tey o, since 2 years, 700 kini. Like what? I send you DMs for my money and you read and ignore. You dey kolo? Hey, hey, hey. My correct people, this na another gbas gbos o. Wahala dey ground o. How you go owe person money, eh? and you dey do giveaway every time. You dey spray money like say money no get value again. And this person now say you don dey owe am for the past 2 years. My correct people, this no be the first time when we dey hear wetin all these celebrities dey take people eye dey see when dem dey owe gbese. We first hear that one dem dey call Duncan Mighty. I think some few days ago before Christmas, na so dem dey drag that one up and down like I pass my neighbor now for social media because e dey owe people. Dem go collect money finish. The thing wey dem tell dem make dem come take the money do, dem no go gree do am. Return the money, dem no go gree. My correct people, how una see this matter? Una no think say it's getting too much? All these celebrities, eh? E be like say when dem dey look, people dey look them like their role model. Dem no dey set good example for ground at all at all. Anyway, sha, una advise this Chief Cubana Priest make e go pay the money. Abi una no even believe at all at all? Some people talk say make dem first hear from the mouth of this Chief Cubana Priest before dem go shook mouth for the matter. So my correct correct people, according to the people wey be say na dem be the Commenters Associations of Nigeria, when e dey shook mouth for all this matter, when e be amebo matter, somebody come talk say na the Off-White we hear, when Cardi B come Nigeria? Another one come talk say na wow, rich people dey owe gbese too. Another one come talk say after e don receive the jacket, e come begin dey call am boy boy. Another one come talk say the evidence strength, the January one be like September o, who I go call out by? Another one come talk say borrow is different from dash, please give him his money. Hey, another one come talk say whether na true or not, let's try and be paying our debt. Another one come talk say you and sharp na five and six, rich people wahala. As I no get even 5K for account, I no fit put mouth in case e come involve olakpa, who go bail me? Another one come say leave matter abeg. You won't tell us the time you benefited from him. You wan swear say him never buy you, give you anything. Abeg go sit down, settle yourself and stop disturbing us. Another one come talk say na mumu dey do biz with all these celebrities. They will use play and take advantage of you cause they are celebrities. Worse come to worse, you call them out in block, but still they won't do anything. That is how one celebrity dey use his company to scam average Nigerians cause they are not celebrity. But when it come to his fellow celebrity, he will do visa for them, and most of the celebrity dey do advert for this company, and what they do is absolutely 419. My correct people, I no know how I go take shook mouth for this matter because some people say we never hear from Chief Cubana Priest. We no know whether na lie, whether na true. But if e be say na lie, he go come out, come defend himself, abi? Ehen. So my correct people, apart from that one, we don hear plenty, plenty ones wey other celebrities dey do. So this one dey make people dey doubt say if e be say this one na true, na this person talk o. Go pay your igbese o, if na true as the person talk o, pay am igbese, pay am igbese. Na so the person talk o. My correct people, I go leave the matter for here. Make una shook mouth put, make una throw una own comment below at the comment section. If update still dey this matter, I go still come drop am for una. I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. Abeg, if e be say today na your first time when you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go bless una for me, yafun yafun. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.